No nii, ma hakkan nüüd tegema siin sisse laske kollektori tihendi vahetust. See on siis siin all. Klappi kambrikaane omad on tehtud. Ja selline asi on siin juba valmis, et põhimõtteliselt hakkan lihvima seda kaant. Siis siin on erinevad tööristad. Peikutassi valmis ja mingine käsked siilend, mida nad soovitasid. Plus tihendid ja erinevad asjad on siin valmis. Ehk siis tuleb lõpuks päeva. Nii, nagu siit on näha, siis see on meil hetkel vahetatud puhtaks ei röönud pesta. Aga siin on kõik on tegelikult suht märg. Must märg ühesõnaga. Hetkel ma üritan ära saada seda siin. Neid kinnitusi ja need on kõige hullemad kinnitused maailmas. Sest need ei tule mitte kunagi lahti nagu. Nii, võtsin selle ära. Hetkel näeb siit selline välja sisse laske kollektor. Siit on ka nüüd lähemale näha. Ja nüüd tuleb ära võib, ai, need poldid siin. Siis sellega oli eelmikord jama, seda me ei saanud ära. Ja see klips on taga samamoodi. Plus on poljamurdus ära, see on mingi suhakas asemele pandud. Ja siis need klipid seal taga, siis klämbid, need tuleb ära võtta. Nii. Asjalad on sellised, et ma ei suuda otsustada, mida ma teen. Kuna see töö läheb pikemaks, nagu alati, lähed garaasi, mõtled, supsti, värk, särki, ei. Väesõnaga, võtsime, saime selle siis pealusosa ära. Siit nagu näha, seda me ei saanud ära, sest et siin on mingine imelik juljaall, mis ilmselt on ühe toruna siia kinni pandud, mida ei saa lahti. Aga ma ei saa seda kollektorit siit ära võtta, kuna probleem on selles, et see on seotud termostaadiga ja jahutusvedelikuga. Ehk siis ma pean ikkagi jahutusvedeliku ära võtma, mis mul algselt plaanis oli ära teha peale siis sisse laske kollektori vahetust, samamoodi termostaadi ära vahetama, võtma ära generaatorist. Generaatori all on üks polt, mida ma ei saa ilmagi selleta kätte, kui ma ära ei võtta ja samamoodi emaldama siis rihma. Ehk siis see on suhteliselt suur võrk. Mul on puudu vähed kindlad klambrid, mida ma siis eile unustasin osta, sellised, ühesõnaga, mis on siis pigistad peale. Ja ühesõnaga, see on pikk töö. Ma ei tea, kas ma olen selleks valmis, kas ma seda tahan teha, sest et ma mõtlesin, et ma teen need asjad ükshaaval. Antsin olla, ühesõnaga. Siit lekib kõik juba maha mul lendes, aga kuulad siin tundub normaalne. Ma pole seda rõvedatel lahti teinud. Aga siin on tühise. Ja enne kui seda katsusin, oli see jumala rõve. Aga sealt vaikselt tingub. Nii, tegin siis jaotusvedele, kui võtsin lahti. Selline asi on siis jäänud alles tihendit 0, mitte kuskil ei ole. Kohe näitan teile, mis siin toimub. Noh, kohe näha, et termostaat on ikkagi suhteliselt pekkis, õline ja selle vahetame ühesõnaga ära. Aga tihendist ei olnud haisugi. Mina ei tea, kas keegi seda vahetab ilma tihendita. Aga ta peab hakata seda lihtsalt maha, sest see on ikka väga rõve. Kõige suurem aja võtabki ära see puhastamine reaalselt, et vana termostaat näeb suht rõve välja. Selline, suht õline. Ja ta oli väga kinni, et ta oli suht raske ära saada. Praegu ta mul juba ära puhastatud, uus tihend aseme pandud ja termostaat on juba sees. Aga nüüd tuleb see kõige põnevam osa, et generaator on vaja maha võtta. Ja siis ma lasan hakata sisse lase, et maha võtma täielikult, sest et üks polt on generaatori all kinni. Ja see praegu ongi viimased poldid on need siin ja siin taga on üks juhe. Juhmistiku komplekt, mis tuleb siis ära võtta.
sisse laske kollektorit maha saada, sellepärast, et see on nii kinni ja rohkem polt ei tohiks olla. Vähemalt videode järgi ei olnud kuskil rohkem polte. Ehk siis, ta on suht kinni, ilmselt on samamoodi kinni olnud nagu see termostaat, mis oli, et tihend oli sinna külge ära sulanud, mida ma algul tähele ei pannud. Ja pärast preikud peale lastes oli näha, et tihend oligi nagu ennast muut selleks värviks, mis see siis metalline osa oli seal. Et selle ma puhastasin ilusti ära, aga nüüd ma selle kollektori juurde lähen. Tahaks selle täna ikkagi maha saada ja ära puhastada ja homme kokku panna. Et vaatame, mis teha mul tunnab. Nii, saime lahti. Siin on õli sisse sattunud ja samamoodi jahutusvedelik. Ja väga raskesti tuli ära. Et nüüd tuleb hakata puhastama seda. Ja need poldid olid ka suht õlised, need on hetkel juba puhtaks tehtud. Aga saab olema lõbus seda kokku hakata panema homme. Nii. Tänaseks siis on kõik, homme teeme edasi kütuse ja pihustid, siis kaks seibimurdused ära, need tuleb uued osta. Aga hetkel näeb välja selline, juba suht puhas ja siit see seib tuleb ära vahetada ja siin ja siis saab kokku panna. Kell on 9 hommikul ja ma hakkan nüüd eemaldama pihusti siis seibe, et õiged suurused siis osta poest. Ma praegu nii väsin, sest ma olen värkas. Nii, ma pean hakkama nüüd eemaldama pihusti seib ära, sest hetkel nad on siin küljes. Tihendid ei viitsinud uusi osta, loodetavasti toimib, kui ma nüüd panen lihtsalt seibi tasemele. Need on ühed raskemad seebid, mida ma oma elus olen pidanud ära võtma. Praegu me näeme välja päris ilusad hukkad. Sellised valged. Ennem olid nüüd siis mustad. Ühesõnaga, väga raske oli. Ma mõtlesin, kas ma vahetan ainult kaks tükki ära. Aga ma vahetsin hetkel ikkagi kõik ära. Ja loodetavasti nad töötavad ka korrektselt. Nii et hakkame aga tagasi panema vaikselt. Ega enam palju väga kokku pole panna, natukene on jäänud, raskem osa on jäänud. Selles suhtes, et need klambrid, mis ma siis sain kütuse torule, on mega kõvad. Ja kuna mul lihtsalt käed on juba nii katki nendest erinevatest asjade vahetusest ja pigistamisest, ma ei jõua lihtsalt enam pigistada, sest mul ei ole jõudu. Nii et ma ootan ära selle. Majakaaslase ja siis lasen temal selle ära teha. Aga mida ma nii kui ära saan teha, on see, et ma panen need poldid siia ära, kinnitan ära. Kenekas on juba tagasi pandud, rihma tulen ilusti, panen ilusti tagasi. Siis hakkan tegelema sellega, et jahutuse lasen süsteemi tagasi. Ja põhimõtteliselt siis ongi vaja ainult see veel kütuse mure ära teha ja siis saab proovida käima panna. Kui töötab, siis hakkan preikuga mootori ruumi pesema. Kui ei tööta,
siis on jama. Siis on väga jama. Siis ei tea, siis peab hakkama mõtlema, mis saab. Sai käima pandud kahjuks esimese korraga. Ei läinud kõik hästi nii palju, et mootorituli hakkab põlema, kui langeb 800 pöördele, ehk siis tüügekule. Ja ma ise kahtlustan, et pihustid ei saa võibolla piisavalt kontakti või on üks pihusti vigastatud, sest kui ma seda pihusti seib eemaldasin, siis ilmselt see pea seal sai natukene võibolla vigastada. Või siis ei ole see ülemine ots korralikult kinnitatud, et võibolla see annab ka seda, sest et kõik muud ma katsusin üle. Nii et ma võtan selle pealmise osa lahti ja proovin uuesti pihustid üle teha. Et ma loodan, et see on pihusti probleem. Sest et miski muu ma ei usu, et saab olla, aga kõik muu muidu toimib. Nii jõitsin tänase kalla nüüd. Ei aidanud selle ülemise otsa maha võtmine ja pingutamine. Pihustid teise korraga nüüd panin paremini tagasi, aga ei ole selle viga. Nii et tuleb sebida nüüd OBD reider ja sellega vaadata, mis veakood on, siis ma saan nagu täpsemalt edasi mõelda, mis siis edasi saab. Ja nad ta puterdab, tõika normaalselt puterdab lihtsalt ja ilmselt on pihusti viga, sest et miski muud ma seal lahti ei võtnud, see ei saa olla seotud süüte küünaldega. Aga samas alati võib midagi muud ka veel katki minna peale remonti on ja et homme tegelen sellega ja kui töölt ei saa, siis peab ostma minema, ostas oli mingi 50 midagi, aga kui hea see on, seda ma ei tea. Aga peasid saaks lihtsalt selle koodi teada, mis kood täpsemalt on ja siis saaks nagu juba edasi tegutseda ja mõelda, mis siis edasi teha. Nii, ühesõnaga mul ei nüüd video lõpetamata, ma räägin nüüd kiirelt ära, mis siin maha peal juhtunud on siis see, et tuli töökaaslane, luges veakoodid. Veakoodi andis välja siis jahutusvedeliku temperatuuri andur. Ma mõtlesin nagu, et okei, väga huvitav, et ma ei mäleta, et ma oleksin ühtegi sellest juhet eemaldanud. Ja siis olingi nagu mega confused, käisime tööl nagu töökaaslastega ja lõpuks öeldi, et taad tehke nüüd ruttu kõrda, plaan ja siis hakkas aju tööle, siis hakkasid kirjutama inimestele. Ja üks kuts saates mulle ühest asjast pildi, eks siis sellest samast asjast, mis veakood oli, jahutusvedeliku temperatuuri andur. Vaata kindlasti see üle, ainu saates pildi, kus asub. Läksin, vaatasin üle selle ja oli juhe lahti. Panin juhtme tagasi ja auto töötas pere seda nagu valatult, ehk siis ilmselt ei olnudki ühtegi jama sellele kaanelega pihustele. Et meil kõigil juhtub, oma vigadest õpitakse, aga vähemalt auto töötab, midagi ma otsuselt valesti ei teinud. Väikene üksik pisiviga tuli sisse, sest ma ise olin hooletu, ei pand tähele, aga noh, olin ka 7 päeva järjest tööd teinud, et ilmselgelt enam pea ei mõelnud, aga vähemalt nüüd auto töötab, nii et nüüd on vaja veel rehvid ära vahetada, sest vahepeal läksin nüüd rehv katki ja peale seda peaks auto müüki panema, sest et tahaks nüüd midagi muud vaadata, mingit Jaapani autot.